treasure shark pernah ditemukan di jurang gelap lautan, setelah bersembunyi di kegelapan selama sekitar 80 juta tahun. Dan tidak banyak yang berubah pada waktu itu. Nama binatang itu adalah hiu merah karena memiliki 6 ekor seperti rambut. Bentuknya juga aneh, lebih mirip ular daripada hiu. Hiu ini juga memiliki sekitar 300 gigi tajam, dan rahang berengsel ini membuatnya sangat mudah memakan makanan. Dia biasanya menangkap ikan laut besar dan cumi-cumi.